الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, нилъер араб дарс букӀана ШугӀайб афандиясул хӀакъалъулъ, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясул устар, МахӀмуд афандияс изну кьурав АхӀмаду Талалиясул, ИсмагӀил Сиваклиясул, Къусай афандиясул, гьезул маъзун. Гьев ШугӀайб афандияс гьаб панаяб дуниял тун гьев ахираталде араб мехалъ, ХӀасан афандияс хъвалеб буго Къочраса Ибрагьим хӀажияв, къуддиса сирругьу, ШугӀайб афандиясул маъзун вукӀана Къочраса Ибрагьим хӀажияв, ХӀасан афандиго гӀадин, ШугӀайб афандияс изну кьурав чи. Гъов Къочраса Ибрагьим хӀажиясухъе хъвалеб буго ХӀасан афандияс зигараялъул кагъат. Гьебмехалъ нилъ кӀиялго хутӀана бесдалго, нилъ кӀиялго махӀрумлъана нилъер кӀудияв устар, хӀажичи, хӀафиз ШугӀайб Багиниясдасан, Аллагьас гьесул хабада нур базабеги, Аллагьас гьесул хоб рахӀматалъун биччизабеги, абун хъвалеб буго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, Къочраса Ибрагьим хӀажиясухъе. Хадубго хъвалеб буго, жиндие бокьун букӀана зигараялъ вачӀине. Гьаб заманаялъул тӀаде рачӀунел хӀавадисаца, тӀаде рачӀунел жалаца жинда кӀвечӀо гьениб дуда аскӀов зигараялъ вачӀине. Аллагьас нилъер устарасул даража-макъам тӀадегӀан гьабегилан абун хъвалеб буго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, Ибрагьим хӀажиясухъе Къочраса. Хадубги хъвалеб буго ХӀасан афандияс Ибрагьим хӀажиясухъе. Гьелдаго хадуб жакъа нилъер устар, жив кӀудияв гӀелмуялъул ралъад накълулъана, нилъ кӀияцаго гьев хьвадараб нух кквезе ккела, гьеб устарасул амруялда нахърилълъинеги ккела, الاستقامة ثم الاستقامة. Гьебмехалъ нилъеца ритӀун чӀей нилъер устар хьвадараб куцалъ, аварагасул суннатги ккун, шаригӀаталда рекъон нилъ хьвадизе ккела, нилъер устарасул хӀал бохизе букӀине алжаналда. Гьединаб къагӀидалда нилъ хьваданани, нилъ аварагасул суннат ккуралдасанги рукӀуна, устар нилъ жинда разиялдасанги рукӀуна. Аллагьас нилъ рукӀаги нилъер устарасул баракат щолездасанилан абун, ХӀасан афандияс ахиралда гьединги хъвалеб буго. Гьединго ХӀасан афандияс ГӀабдурахӀман хӀажи хвараб мехалъ, Хунзахъа ГӀумар хӀажиясухъе хъварабги буго, нилъеца цебе бицун букӀана гъоб. Гъолда хъвалеб буго, хӀежалда вукӀиндалха ГӀумар хӀажияв, Хунзахъа кӀудияв ГӀумар хӀажияв, изну кьурав чи ГӀабдурахӀман хӀажияс, изнуги кьурав, ва ХӀасан афандияс хъвалеб буго, жинда гӀемер рагӀулаан нилъер устар ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб, бихьинаб рагъалиялъул бахӀарчияв чи вуго нилъер Хунзахъа ГӀумар хӀажилан абун. Гьев нилъер устар ГӀабдурахӀман хӀажиясеги, гьесул вас, гьев хун хадув, накълулъун хадув МухӀаммад Расулиги дуца гьабурал адабалги, хӀурматалги, гьев устарасда аскӀов гьабураб хъатирги дида цӀакъ бицана цадахъ рукӀараца. ГӀумар хӀажияв, Аллагьас дурги даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, Аллагь дудаги гурхӀаги, нилъедаги гурхӀаги, нилъер устарасул баракаталдалъунилан абун хъвалеб буго ХӀасан афандияс ГӀумар хӀажиясухъеги. Жив духъе вачӀине кколаан зигараги гьабизе, дуда хӀежги баркизе букӀине, абун хъвалеб буго ХӀасан афандияс гьев Хунзахъа ГӀумар хӀажиясухъеха. Аллагьас гьезулги даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, Аллагь нилъедаги гурхӀаги, диналъул вацал. Гьанже гӀажаибаб чӀахӀиял чагӀиязул нилъер мисаллъун букӀине, чӀахӀиял чагӀияца цоцахъе хъвараб цо кагъаталъул цо жо батараб мехалъ, гьаб Васаилул муридалда жаниб гьеб жо цӀализе бокьана дие гьанибха. Об ЯгӀсубиясухъе хъвалеб буго ХӀасан-афандияс, ле, МухӀаммадила, ГӀасаса МухӀаммадилаха, нилъеде тӀаде рачӀунел гӀадамаца нилъер гӀужал гӀадада хвезабула. ТӀаде вачӀарав чиясул харбихъги гӀенеккун, хочӀ хабаралде нилъги руссун, нилъер гӀужалги гӀадада хвезарула. Гьелдаго цадахъ гьаб заманаялъ, доб заманалъ абулеб бугоха, нилъехъе рачӀунел жасусал, нилъеца щиб бицунани бихьизе аскӀор рачӀунел, нилъедасан босун дуре унел, дурасан босун гьанир рачӀунел гьел гӀадамаздасаги дуца цӀуне гьабе. БетӀергьан Аллагь, нилъеца кигӀан цӀуне гьабунанигилаха, БетӀергьан Аллагь цӀунулев вугила, Аллагьас нилъ гьездасаго цӀунагила. Гьедингойила дуца, дир вас, гьарулел вирдазда тӀадчӀей гьабе, дуца гьел вирдал тӀаса-масаго тей буго цӀакъ хӀакъираб жоха. ХӀакъираб ишалдасан кколайила устарас нилъеда тӀадкъарал, нилъеца къотӀиги гьабун устарасухъа росарал вирдал гьаричӀого тей. Гьелдаги дуца тӀадчӀей гьабейила. Гьедин гӀужалги гӀадада хвезарулел, устарасул амруги тӀубазабуларел гӀадамаздасан, гьединал гӀадамаллъун рукӀиналдасан Аллагьас нилъ цӀунагилаха. Гьединго дуца гьудуллъиги гьабуге, дуца ракӀги чучуге, мун аскӀовги вукӀунге БетӀергьан Аллагьасдехун, Аллагьасул амруялда нахъвилълъунарев чиясда, аварагасул суннат цӀунуларев чиясдехун дуца щибниги гьоркьоблъи гьабуге, гьесдехун дуца божелги гьабуге, бищун божараб къоялъ гьес мун гъоркье рехизе вуго. Аллагьасдаги божулев, Аллагьасда нахъги вилълъунев, аварагасул суннатги цӀунулев чи вуго лъикӀав, гьев чиясдехун дуца мун нахъвилълъа. Цоги гьанже бугел нилъер гӀолохъабазде, диналъул вацал, цогидазе бугеб хитӀаб буго гъобха, лъабцӀул абулеб буго: «Мун цӀуне, мун цӀуне, дуца цӀуне гьабейила, дир вас», абулеб буго ХӀасан-афандияс Дибирасул МухӀаммадида, дуца хилиплъи гьабизе букӀине дуда лъикӀалдалъун амру гьабулел. Жакъа мисалалъеха, нилъеда лъикӀалдалъун амру гьабулев имам вукӀа, районалъул имам вукӀа, Дагъистаналъул муфти вукӀа, чӀахӀиял чагӀи рукӀа, гьел чагӀияз абураб жоялде хилиплъи гьабулездасан мун вукӀиналдаса дуца цӀуне гьабе. Гьединаздасан мун вукӀунге, мун вукӀа дуда тӀад тарал чагӀиязе мун мутӀигӀазлъун, абулеб рагӀулъги гьабулеб гӀамалалъги. Гьеб мехалъ разилъула дудаса Аллагьги аварагилан абулеб буго. Ахиралдаги абулеб буго ХӀасан-афандияс, къуддиса сирругьу, дуда кӀочон тогейилаха, дун хӀакъирав, факъирав, жиндирго мазунасда абулеб буго, дугӀа дуд кквезе вукӀине, гьеб мехалъ КъахӀиса ХӀасанги дуда кӀочон тогейилан абун. Гьеб жо нилъееги, диналъул вацал, мисаллъун бугеб жо буго, щай абунани, нилъеда цере ругел, тӀад ругел имамзабаз букӀа, цоги тӀад ругел чагӀияца абураб жо нилъеца гьабизе букӀине, гьелда нахъги нилъ рилълъин рукӀине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, ШугӀайб афандиясулги, гьесул устарзабазулги, гьесул изну кьурал ХӀасан афандиясулги, гьездаса рахъарал нилъеде щвезегӀан нилъер устарзабазулги даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезда аскӀов нилъ къабулаллъунги гьареги, диналъул вацал. Гьанже бокьун буго ХӀасан афандиясул устар Сайфуллагь Къадиясул, къуддиса сирругьу, бицине. ШугӀайб афанди хӀакъикъияв устар вукӀаравлъи, муракъаби тӀубарав устар вугилан абун, ГӀабдурахӀман ХӀажияс ХӀасан ХӀилми афандиясда бицун букӀана, гъов чӀаго вугев заманаялъ жеги гъосда гъов вихьичӀонанигиха. Амма Сайфуллагь Къадиясдехун, къуддиса сирругьу, кӀудияб хурхен букӀана нилъер районалъул чӀахӀиял вализабазул, гӀалимзабазул, щай абунани, ХӀабибуллагь ХӀажи вукӀун вуго тохтерлъиялъе цо дагьаб махщел бугев чи. Гъов Сайфуллагь Къадиги тохтор вукӀиндалха, гъодин букӀун буго лъай-хъвай. Гъодинго дов ТӀелекьа кӀудияв Аллагьасул вали МахӀмудил МухӀаммад, Сайфуллагь Къадияс хъвалеб буго МахӀмудиласул МухӀаммадилан абун, довги цӀакъ Сайфуллагь Къадиясе вокьулев чи вукӀун вуго, къаддаса Аллагьас жодор рухӀ бацӀцӀад гьабеги, гьевги кӀудияв Аллагьасул вали вукӀун вуго гьев, гьел чӀахӀиял чагӀазул муридлъун жив вугев. Гьеб мехалъ гъодинго ХӀасан афандиги чангосдехунги КӀудияб хурхен букӀун буго Сайфуллагь къадиясул, къуддиса сирругьу, жеги ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид, ШугӀайб афандиясул мурид вугеб мехалъ. Гъоб жиндир тӀахьазда, «Танбигьу саликиналда» рехсолев вугоха ХӀасан афандияс, Дагъистаналда тӀарикъат бугел чагӀи ГӀабдурахӀман хӀажиги вуго, ШугӀайб афандиги вуго, Гъодобериса Мустафа афандиги вуго, гьединго балъгояв шайих, кӀудияв къутӀбу Гъумекиса Сайфуллагьги вуго. Амма живги ХӀусейнияб наслуялъул, аварагасул агьлул-байталасан вачӀараб наслуялъул чи, аварагасул наслуялъул чи Сайфуллагь къадиги вугилан абун. Гьел устарзабиги хун, ятимго вугев ХӀасан афанди Сайфуллагь къадиясде жив вуссуна, къуддиса сирругьу. Гьев Сайфуллагь къади гӀажаибго кӀудияб гӀелмуялъул чи вукӀун вуго, гьитӀинго пагьму-гьунарги бугев. Гьесул имсул рукӀуна вацал, жал гӀарац меседалъул устарзабилъун жал ругел, жал тӀабиблъиялъе, тохтерлъиялъе махщел бугел. Гьединго Сайфуллагь къадиясул эбел Бахтум, гьейги йикӀуна хурдузалъун дару-хер гьабизе лъалездасан, чӀахӀ-хералдалъун гӀадамал сахарул гьабизе лъалездасан, цӀакъ пагьму бугел, лебалал, ресалда ругел тухум-кьибилалда гьавурав чи вуго Сайфуллагь къади, аварагасул наслуялъул чи. Гьес имсуца Астраханалде цадахъ вачун, дова мадрасалда цӀализе кьун, гьелдаго цадахъ гьаб цогидаб гӀелму цӀализе кьун, гьениса нахъ вуссарав заманалъ Кудалиса ХӀасанихъ цӀалун, Дагъистаналда ругеб Сугъралъ цӀалун, чӀахӀиял гӀалимзабазда аскӀоб цӀалун, гӀажаибго гӀелму камиллъарав кӀудияв чи вукӀуна Сайфуллагь къади. Сайфуллагь къадиясда анкьго мацӀилан абунаниги, 10 хадуб мацӀ жинда лъала, гьеб мехалъ абулев вукӀун вуго, къуддиса сирругьу, Сайфуллагь къадияс, щуго-анлъго мацӀ бицараб жо бичӀчӀизеги бичӀчӀулилан абунха. Гьединан гӀемерал мацӀ пагьму бугев чи вукӀанила гъов Сайфуллагь къади, гъол киналго мацӀал лъалеха. Гъол муридзаби гӀемерал рукӀиналъ магӀаруллъиялдаса рачӀунел, магӀарул мацӀалъ хъварабги буго Сайфуллагь къадиясул кӀиго тӀехь, «Мавафикъу садатилан» абун, магӀарулги гӀарабги бичӀчӀулеб къагӀидалдаха магӀарул мацӀалъ тӀехь хъвазе кканани, батӀияб миллаталъул чиясда кинха лъалеб, гьедигӀанги лебаллъи магӀарул мацӀгицин лъалеб букӀуна Сайфуллагь къадиясда, къуддиса сирругьу. ХӀукуматалъул рахъалъги тохтерлъиялъул цӀар Дагъистаналда гуребги, Россиялда гуребги къватӀибехун цӀар ун букӀуна Сайфуллагь къадиясул тохтурлъиялъул рахъалъ. Гьанже хадубги нилъер гьаниб Россиялда, СССР-алда Сайфуллагь къадиясул къагӀидалда, гъос гьабураб къагӀидалда тохтурлъи битлъинабулел чӀахӀиял кандидаталги докторалги рукӀанила. ХӀукуматалъги жинда кутакалда божилъи гьабурав чи вукӀана Сайфуллагь къади. Сайфуллагь къадиясулги ХӀасан афандиясулги баракаталдалъун нилъер Дагъистаналда Дагъистан цӀунана фитна-кьалалдасан. Гьаб 1913 абилеб, 14 абилеб гьеб инкъилаб хисабасе бугеб заманаялъ гӀадамазда бичӀчӀизабуна, жал батӀи-батӀиял росабалъе хьвадун, Хунзахъе ун, Гъумекире ун, гьудуре ун, гьане ун гӀадамазда хӀукуматалда данде нилъ чӀеялдалъун нилъее лъугьине жо гьечӀо. Нилъер исламалъеги, нилъер рукӀа-рахъиналъеги зарал лъицаниги гьабулеб гьечӀо. Жодор пикру гӀунтӀуларел гӀадамазда нахъги рилълъун, воре нуж хӀукуматалдаги, мехалъ тӀад ругел чагӀаздаги данде рахъунгейилан абун, кӀудияб гӀадамал чӀвай-хъвеялдаса, гӀадамазул пасалъиялдаса цӀунана. Гъоз абурабги гьабичӀого, данде рахъарал чагӀиязе, гӀемерисел чагӀиязе къварилъиги ккана. Жакъаги, диналъул вацал, нилъер тӀад тарал диниял церехъабаца, муфти вукӀа, кӀудиял рукӀа, къаддасаллагьу асрарагьум, гьез нилъеда жакъа нилъер пикру гӀунтӀуларебха. Гьадин щай гьабулареб, додин щай гьабулареб, гьадин букӀине ккола, додин букӀине кколайилан абун, оппозицияби гӀунцӀулел гӀунцӀиялдасан нилъ рацӀцӀадги гьарун, нилъеда жаниб рагъ-кьал гьечӀого Дагъистан бусурбаби берцинаб къагӀидалда хьвадизе, рукӀине нилъ берцинаб къайдала нилъ нухда тӀамулел руго нилъер чӀахӀиял чагӀаца. Доб заманаялъ Сайфулла къадияс, ХӀасан ХӀилми афандияс тӀамурал гӀадин, жакъаги нилъер диниял церехъабаца, муфтияс, мехалъ чӀахӀиял чагӀаца, къаддасаллагьу асрарагьум, нилъ берцинго хутӀиялда тӀад хӀалтӀулел руго. Аллагьас нилъ гьадин таги, чӀахӀиял чагӀазул даража-макъамги тӀадегӀан гьабеги. Гьанже Сайфулла къади, къуддиса сирругьу, чанго нухалъ Дагъистаналдасан динияв цевехъанлъун, муфтилъун жинца гьитӀина мехалъ, гъоб къадил абулина гъо Сайфуллагьида, хӀукму къотӀулев чи вукӀун. ГьитӀина мехги битӀун хӀукму къотӀулев чи вукӀанила гӀолохъабазда гьоркьовги. Гъо лъураб цӀар букӀанила гъоб къадилан абун. ХӀукму къотӀулев чи къади вугелъулха. Гъо кӀудияв гӀураб мехалъги хӀукуматалъул динияв вихьизавурав чи вукӀанила гъов динияв цевехъанлъун. Хадубги Дагъистаналдасан жив муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу, гъоб Зайнулла Шарифиясул мажгит рагьулеб мехалъ гъобаги бицана, чамалиго заманаялъ Дагъистаналъул вакил вукӀанила гъов думалъе вихьизавуравха. РитӀухъав чи вукӀиналъги, тохтур вукӀиналъги, гӀажаибаб лебаллъи букӀиналъги. Гьанже гъоб ХӀасан афандиясда, къуддиса сирругьу, аскӀор ругел гӀадамазда цин бичӀчӀичӀеб заманаялъ гъов кутакав гӀелмуялъул чи вукӀин, ХӀасан афандиясда цӀа хехго вичӀчӀулев вуго Сайфуллагь къадиха. ГӀажаибго, гъос жиндирго хъвараб Канзул МагӀариф бугелъулха тӀехь, гӀарабалъ хъварабги, тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ, гьединго Мавафикъу Садатги буго, гьединго Мактубат Халид Сайфуллагь буго, ХӀасан афандиясухъе жив, ХӀасан афанди жиндихъе вачӀаралдаса хадуб хъваралщинал кагътазул тӀехь, жиб рукӀа-рахъиналъул ХӀасан афандияс кьурал суалазе, гъос хъвалеб буго кинабго кагъаталда, ХӀасан афандияс гъосе кьолеб буго суалалха, гьаб жо киндай букӀина, гьаб жо киндай букӀинайилан абун. Гъов Сайфулла къадияс хъвалеб буго, кигӀан дуца гъоб кьураб суалалъе жаваб кьезе тӀадаб бугелъулилаха, кигӀан тӀадаб букӀананиги жинда лъалила, ХӀасан, мун жиндаса тӀадегӀанав вукӀин, гӀелмуялъулъги гӀакълуялъулъгилан абун, Сайфулла къадияс киданиги жив тӀадегӀанавлъун, кӀудиявлъун кивниги рикӀкӀунев гьечӀо. Гьагъадин гӀадамазда гьоркьоб, тохтурзабазда гьоркьоб букӀананиги, дуниялалда ругел хӀакимзабазда гьоркьоб букӀани, кинабниги рахъалъ машгьурав, жеги гьанже хадугицин кӀуди-кӀудиял профессорзабаца Сайфулла къадиясул медицинаилан абунгицин хӀалтӀизабулеб бугила гьанже-гьанжегицинха. Гъос гьабулеб букӀараб къагӀидайилан абун. Гьелъ цӀа машгьурав чи вукӀана нилъер Дагъистаналда гуребги, татаразул ракьалда гуребги киса-кивего Сайфулла къади, Аллагьас гьесул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьанже гӀелмуги камиллъун буго, кинабщинабгоги щун буго, гьанже Сайфулла къадияс байбихьула жив тӀарикъаталде лъугьинеха. ТӀарикъаталде жив лъугьине байбихьараб мехалъ, Сайфулла къадиясда уна тӀоцебе МахӀмуд афандиясул маъзун, изну кьурав чи вуана Костекалдаса Хасбулатилан абун. Хасбулатида аскове. Хасбулатида асковги вукӀун, гъова Сайфулла къадияс СилкулагӀин цӀалулев вукӀана. КӀияца ваха. СилкулагӀиналъул дарсал росулел рукӀана, гъоб цӀалунги лъугьун, гъосда гъов кӀудияв шейх вукӀинги лъан, гьас гъосдасан тӀалаб гьабулеб буго: «Жиниб бокьун буго дур тарбиялде лъугьине. Дуца дун дихъе мехалъ дур муридлъун дун лъугьинилан», – абун. Хасбулатица абулеб буго: «Жинилган, жинил муридлъиялда мун данде ккеларо, иншааллагьу рахӀман, дуда дандчӀвазе вуго МухӀаммад Закирилан абулев кӀудияв Аллагьасул вали, гьев валиясда дандчӀвала мун, иншааллагьу рахӀманилан», – абунха. Гьанже гъодин гъос абураб мехалъ, гъоб цо бокьуларого гӀадин вукӀуна гъов Сайфулла къадиха, балагьанже гьав устарас жив къабул гьавулев гьечӀилан абунха. Амма МухӀаммад Закири Чиставилан абун вукӀуна кӀудияв накъшубандияв шайих, МахӀмуд афандиясдасан бачӀараб изнуги жиндихъ бугев. Гъов шайихасда дандчӀвазилан абун, гъосда рохел бицун букӀуна гъов Хасбулатицаха, дуда гьевги вихьизе вуго, мун гьесда дандчӀвазеги вугилан абун. Гьанже кигӀан гъодин дандчӀвазе вугил абун вугонаниги, гьанже гьас тӀалаб гьабула, киндай жинда гъов дандчӀвала, кивдай жинда гъов ватила, абураб пикруялда вукӀуна гьанже гьавха. Гьанже гьедин вугеб мехалъ, гьасда устарасухъ илан вугеб мехалъ гьав унтулав. Сайфулла ади. Унтизеги унтун, лъабго моцӀ жеги бала гьас гъуба Хасбулатида аскӀоб гъуба. Гьеб мехалъ Хасбулатидасан ихдал заманалъ хаселги гъуба унтун бан, ихдал заманалъ къватӀив вахъунев вуго Сайфулла къади, гьанже гъос абурав МухӀаммад Закир валагьизе вукӀинеха. Гьанже Абу ГӀубайдатилан абулев шайх вукӀуна Сайфулла къадиясул гӀагарав чи, гъовги тӀарикъаталъул чиха, гьанже гъос гъов щун вукӀуна досда аскӀове, МухӀаммад Закирида аскӀове. МухӀаммад Закирида аскӀове дове щун вукӀуна Абу ГӀубайдатил ХӀусайни, гъовги аварагасул наслуяв чи вукӀунев вуха, яги Шарифги, мисалалъе, Зайнуллагь Шарифил абулев чиги, Шарифилан абула аварагасул наслуялъул чиясда, ХӀусайнияв Шарифилан абулев чи аварагасул наслуял чагӀи рукӀуна ва ахиралда хурхарал чагӀиха. Ва Абу ГӀубайдат гъосул гӀагарав чи вукӀуна, гъов гьасдаса цеве дова МухӀаммад Закирида аскӀовеги щун, гьас гьав Абу ГӀубайдатида бицунеб буго МухӀаммад Закирида гьав вачӀине вукӀин хабар щун, гьав Сайфуллагь, дур гӀагарав чи Сайфуллагь къади щун вуго гьав нилъеда аскӀовел абулев гъосда МухӀаммад Закирица, дов Абу ГӀубайдатида. Гьанже гьадин вукӀадугу щола гьав гъосда аскӀовеха. Гьав дуе аскӀове щвелалде, МухӀаммад Закирида гъов вачӀунев вукӀинги лъан, дов гӀемерав вохиялъ дов Абу ГӀубайдатилан абулев Сайфулла къадиясул гӀагарав чиясда гъос бицуна, Сайфулла къади тӀаде щвезехъин вугилан абун. Сайфулла къадияс абулеб буго, жив щвараб мехалъ, жинда гьев ватана МухӀаммад Закири Чиставилан абулев чиха, татаравха, кутакав шайих, кутакав гӀалимчи, кутакав ралъад гӀадинав гӀалимчи ватана жинда рагӀал гьечӀев. Гьев, жив гьев ватиялдалъун кутакалда вохизеги вохана. Жив гьенив щвараб мехалъ жинда гьесда аскӀор ратана 1500-гӀан муридилан абулеб буго. Сайфулла къадияс МухӀаммад Закирида аскӀов жив жанив вачӀараб мехалъ, гьел киназдасаго жив гьес цо макъамалда, макъамил абулаха, цо бакӀалда жинда аскӀов гӀодов чӀезавуна, цогидал гӀадамал чӀезаричӀеб бакӀалдаха. Гьенив тӀокӀав чи чӀезавичӀеб бакӀалда, жив аскӀовеги ахӀана. Гьеб мехалъ гьесда аскӀов жинца гӀезегӀан заманги бана. ГӀезегӀан заманги бараб мехалъ гьес дида устарас тӀадкъалел вирдаздасан, вирдал тӀадкъанаха, вирдал тӀадкъана 40 къоялъ. Жив гьеб гьабулелъунги тана. Жинда гьелдасаго хадуб цогидал вирдалги малъана. Гьанже вирдалги малъун, гъов жиндир гӀагарав чи Абу ГӀубайдатил ХӀусайниха, гъос къасд гьабуна Дагъистаналде тӀадвуссине. Жеги Сайфулла къадиясул эбел-эменги чӀаго ругел заман буго гьаб. Гъосие изну кьуна МухӀаммад Закири Чиставияс нахъвуссине вукӀине, Дагъистаналде инеха. Гъов Дагъистаналде ана, гъов Дагъистаналде араб мехалъ, жив гъосул бакӀалда, гъосул бакӀалда щиб букӀине, жив устарасда аскӀов дов ватана гъос. Гьанже цо заманалдасан жив устарасда аскӀов тана, жив тараб мехалъ, гъов Абу ГӀубайдатил ХӀусайнийил абулев Дагъистаналда щвараб мехалъ гъос хъвалеб буго МухӀаммад Закирихъе. Гьев Сайфуллагьил эбел унтун йиго, гьевги гӀеведе витӀизе бегьилародай, эбел дагьа лъикӀ гьечӀого йигилан абуха. Гьанже дуйги изну буго гӀеведе инилан абулеб буго Сайфулла къадиясда МухӀаммад Закирица. Гьанже гъов гӀеведе унеб мехалъ, гъов устарасда аскӀоса ине бокьулароги вукӀун вугоха. Гъос абулеб буго, иншаллагьу рахӀман, див гӀеведеги ина, хадув нахъвуссун гьаниги вачӀинилан абулеб буго Сайфулла къадияс гъосда. Гъос абулеб буго, ле Сайфулла, мун вачӀигӀан жив херав чиги вуго, жив дуда ватилищин лъалароха. Жив гьаб дуниял тун инилан кколел жиндайилан абун. Сайфулла къади гӀеведе вачӀана, гӀеведе вачӀана эбел унтун йигилан абун Дагъистаналде. Дагъистаналде Сайфулла къади щвана, щвараб мехалъ гъосда гъой эбел унтун ятула. Дов МухӀаммад Закири Чиставияс гъосухъе хъвалел кагъталги тӀаса инчӀо, гъосде ритӀулел саламалги тӀаса инчӀо. Сайфулла къади досие цӀа рекӀегӀуна. Амма Сайфулла къадиясги абулеб буго, жинда гӀажаибав чи ватана дов кутакаб гӀелму бугев чи МухӀаммад Закирилан абун. Гьанже Сайфулла къади эбелалда аскӀовги тун, дов Абу ГӀубайдатил ХӀусайнилан абулев Сайфулла къадиясул гӀагарав чи, тӀоцебе дов МухӀаммад Закир досдалъилал ватун вукӀарав шайх, Гьеб мехалъ дов МухӀаммад Закирида аскӀов дове унаха, татаразул дове. Гьанже дов дове щвараб мехалъ довги накълулъула, къуддиса сирругьу, МухӀаммад Закир. Гьанже гъов накълулъи гъов дуниял тун иналдасан пашманлъун довги вукӀинарищха? Гьанже Сайбула къадиги цӀакъ пашманлъула. Сайбула къадияс жинца хъвалеб буго, жиндир устар жив хьвадулев вукӀарав МухӀаммад Закир хвараб мехалъ, кив устар ватананиги, устар вугеб бакӀалде жив унаан, жинца гъов къабул гьавизе бажарулароан, щай абунани гъов МухӀаммад Закир вихьун хадуб, гъосул макъамалда ругел цогидал чагӀи ратичӀоголъиялъ жинда гъов ракӀалъ къабул гьабизе бажаричӀо. Жив щвана Истамбулалде, жив щвана ХӀалабалде, Шамалде, жив щвана Димишкъалде, жив щвана Шамалъул ракьалде, жинда жив нухда тӀувитӀулев, гьеб мехалъ жиндир ракӀги рекъолев устарлъун кквезе чи жинда ватичӀо. Гьелдалъун жив цӀакъ пашмангоги вукӀана. Жеги Сайбула къадияс хӀежги гьабун букӀун буго, гьабуралъе гӀадамаздагицин бицинчӀоха. ГӀажаибав чи вукӀанила гъов Сайбула къади. ХӀасан афандияс хъвалеб буго, тӀехь буго гъоб, Сиражу СагӀадатха тилан абулеб тӀехь буго гьаб, ХӀасан афандияс хъвалеб буго, нилъер Накъшубандияб силсилалда ругел киналниги тӀарикъаталъул устарзабазул хӀакъалъулъ къокъаб баянха. Гьанже гъолдаго цадахъ Сайфулла къадиясул ахиралда ккезабунги хъвалеб буго, жинил устар вукӀиндал. Гьас гьикъулеб буго, Сайфулла къадияс жинцаго жиндирго хӀакъалъулъ кинниги щибниги жо хъван батичӀеб мехалъ, гьас гьикъулеб буго, дур гӀумруялъул, дур къисматалъул цо дагьаб-макъаб жо бицине бегьиларищилан абун. Гьас абулеб буго, жинца жеги лъиданиги, жинил гӀумруялда жаниб лъугьа-бахъараб жо лъиданиги бицун букӀинчӀо, ХӀасан. Дуца гьикъулеб бугелъул, дуде бицина, дуй щай гьеб букӀара жинда гьикъизеги абун буго гъос. Сайфулла къадияс, ХӀасан афандиясдаха. Гьеб мехалъ гъос гъоб бицунеб буго жинил ккараб къисматха, Костекаласа Хасбулатихъе ккеги, ва жив унтиги, гъваса МухӀаммад Закирида аскӀов жив ккеги, МухӀаммад Закиридаса жив ватӀалъиги. Гьанже щив шайихасда аскӀов вугонаниги, валагьун ананиги, цо ракӀ рекъоларо вукӀанила. Гьанже гьагъав лебалав чи вукӀарав хӀисаб буго Абу ГӀубайдатил ХӀусайнилан абулев чи, гъосул гӀагарав чи. Гьанже гьав пикруялда бугеб мех гьасда макьилъ вихьунги, жинил цеве вукӀарав устарас абунги, гьасда рагӀулеб буго, гьеб мехалъ Зайнуллагь Шарифи ал-МагӀмури, гьеб мехалъ Троицкий шагьаралда, Сибиралда, Уралалда вугев кӀудияв шайихасул бицен рагӀулеб буго гьав Сайфулла къадиясда. Гьанже гьав дове щвелалде дов МухӀаммад Закирида аскӀове киниги, дов Абу ГӀубайдатил гьасул гӀагарачиясги бицунев гъосул хӀакъалъулъха. Гьанже гьагъавги рагӀун, гьасда ракӀалде кколеб буго, гьанже дуе къокъун лъикӀилан абун. Гьав дуе щвелалде, досда аскӀов Абу ГӀубайдатги ватулев гьадинго устар валагьун къватӀивахъарав чи дуе щунха. Зайнуллагь Троицкиялсан сухъе. Гьанже гьавасан гьав щун дова Петералда дуе щвараб мехалъ, гьасда дандчӀвалев вуго цо гӀараб мацӀ лъалев чиха, къватӀивахъараб мехалъ. Дов гӀараб мацӀ лъалев чиясда дов гьасдехун цо кӀалъаларав вукӀуна, аскӀов вугеб цо къо бананиги, заман бараб мехалъги гьасдехун гъос щибниги жо рагьуларого, гьав щиб цо ккун чӀарав чи, щибниги жо бицунарев чилан абун, ракӀалде ккун Сайфулла къадиги вукӀунавха. Ва Петералда гъоб сафарханайилан абулевха парс мацӀалъ, гъодин гӀадамал рещтӀунеб бакӀалда, Петералда рукӀун руго гьал. КӀиго къоги ун лъабабилеб къоялъ абулев гъов чияс, дуй къваригӀарав чи Зайнуллагь Шариф гурищилан абун. Гьас абулев, валлагьи, унха, гьев валагьулев ва дун гьанивилан абун. Гьанже вилълъайилан абун, гьагъав чияс гӀараб мацӀ лъалев чи вукӀун кӀиялго гӀарабалъги кӀалъалел ругелъул, гьанже гьаз гьав вачунев вуго дов Троицкий шагьаралда вугев дов чиясда аскӀове. Зайнуллагь Шарифиясда аскӀов. Дуе иналде цеве ккун, дуе унев вуго гьав цадахъ вукӀарав чи. Гьеб мехалъ гьадин Сайфуллагь вачӀун вуго Дагъистаналдаса абураб мехалъ, доб Абу ГӀубайдатил ХӀусайнияс бицун букӀун батила, батичӀунаниги, гьасда макьу бихьулеб буго, макьуги цо-цо битӀараб букӀунелъул, дун духъ балагьун чӀун вугил абуравгиха Зайнуллагь Шарифияс. Гьеб мехалъ досги абулеб буго, жив гьесул балагьун чӀун вуго, вачӀа абе гьесда гьанилан абун. Гьанже дуе вачӀараб мехалъ, кутакаб рохел гьабулеб буго Зайнуллагь Шарифияс. Гъуб Дуе вачӀиналдегогиха, дуе вачӀиналдегоги хъвалеб буго, гъоси изну кьураб, гъов кӀудияв чи вукӀин лъан, дов Абу ГӀубайдатил ХӀусейнияс бицун букӀананиги, дуе жакъад гъов МухӀаммад Закири чистави хун хадуб жеги дуе щвелалде, Сайфулла къадиясухъе дос хъвараб кагъат букӀанила мутӀлакъаб изну кьунгицинха Зайнулла Шарифияс. Гъодинав кутакав лебалав чи Сайфулла къади вукӀиналъ, МухӀаммад Закирица гъов гъодин макъамалде вахинавун вукӀиналъха, МухӀаммад Закир чиставиясги гъосухъе изну кьун букӀун буго Сайфулла къадиясухъе. Гьагъадин Зайнулла Шарифияс гъосухъе гьадинал кагъталги хъван рукӀун руго. Гьанже аскӀов вачӀараб мехалъ, кутакалда кӀодоги гьавун, аскӀовги гӀодо чӀезавун, гъосда малъизе кколел тӀарикъаталъул вирдалги малъун, ХӀасан-афандияс абулеб буго гъол бицунаго бицина гьоркьоб, ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясги ШугӀайб-афандиясги жинда малъарал муракъабаздаса, къаддасаллагьу асрарагьум, Сайфулла къадиясул макъам тӀадегӀанаб букӀана 21 муракъабалъилан абун. ГӀажаибго тӀадегӀанав чи вукӀанила Сайфулла къади гьелъул рахъалъ. Гьанже Сайфулла къади камилги гьавун, Зайнулла Шарифияс цо нух гуребгиха, цин осухъе цо нух гуребги, гъосда аскӀо къоялги ран, 40 къоги бан, гъос камилги гьавун, гъоси изнуги кьун, мутӀлакъаб изнуги кьун, гъов цӀакъ къабул гьавунила. Гъос абулев вуго Сайфулла къадияс, жив щванила Зайнулла Шарифияс аскӀов, жинда гьев цояса цоял кутакал кьунила БетӀергьан Аллагьас жинде устарзабиха. МухӀаммад Закири Чиставиги рагӀал гьечӀеб ралъад букӀанила гӀелмуялъул рахъалъ. Зайнулла Шарифиги ватанила жинда кутакав чи. Кутакалда гӀажаибго варагӀ бугев, гӀажаибго гӀелму бугев, гӀажаибго жив божарав, гӀажаибго жив лебалав чи ватанила гъов. Гъоб гъосда аскӀо рукӀанила абулеб буго Сайфулла къадияс, жив гъос рикӀкӀадас гьанже гъоб жиндирго гӀодобегӀан, живго жиндаго гӀодобегӀанлъун вихьулев вугоха Сайфулла къадиясда. Сайфулла къадияс абулеб буго, жив гъос рикӀкӀадаса вачӀарав чи вукӀиналъ ватилаха жиндаго аскӀов чӀезавун, имахал жив кӀодо гьавун, жини сифатал гьарун жив веццулев вукӀанила, жив рикӀкӀадаса вачӀарав дагъистанияв вукӀа ватилаанилаха, жив кӀочарал жиндас дом Зайнулла Шарифиясда аскӀор ругел дол шайихзаби жинда жиндирни дозде вахунеб макъам кибила букӀунеб, гӀажаибаб гӀелмуялъул, батӀиниябги загьириябги гӀелмуялъулги гӀемерал чагӀи ратанила жинда гьесда аскӀов. Жинда кколаанила жив бищун гӀодовегӀанав вугилан абун. КигӀан жив гӀодовегӀанав вукӀананиги, дос жив аскӀов вачун гӀодов чӀезавулев вукӀанила. Жиндаги гъосдаги гьоркьов гъос щивниги чиги толароанила. Сайфулла гьаниб цевегӀан вачӀа жинда аскӀов гӀодов чӀезелин абун, жиндаги устарас жиндаги цоги гьоркьов толароанила, гъол чагӀи кигӀан чӀахӀиял рукӀаниги гъорегӀанги чӀезавун, жив аскӀов чӀезавулаанила. Амма жиндасани гъол гӀажаибго тӀадегӀанал, церегӀанал рукӀанилан абулеб буго Сайфулла къадияс. Гьелъ жиндин гьес тӀарикъаталъул изнуги кьуна, жив жиндир халифалъунги гьавуна, киназдаго цебе абизеги абуна, гьав чи вуго Мир Сайфуллагьил, гьил Гъазил Гъумукъи, НицӀаб Карий, аварагасул наслулъул чи. Гьав дун вуго, дун гьав вуго, гьав дир халифа вуго, гьасул квер дир квер буго. Гьас къабул гьаби, дица къабул гьаби вуго, гьединаб къагӀида сифаталги гьарун, Сайфулла къадияс абулев вуго, жив нечеялъ, жив виун унев вукӀана. Досда аскӀов жинца къоялги заманги байдалилаха, жив гӀемер гъособ жинил хӀакъалъулъ гӀадамазда цебе сифатал гьарураб мехалъ, жив гӀемерав нечеялъ, хӀинкъиялъ жив гӀодулев вукӀанила. Гьанже жив гӀодараб мехалъ гъол аскӀор рукӀарал чӀахӀиял гъосул изну кьурал чагӀиги, гъов живгоги киналгоги гӀодулел рукӀанила. Гьедин жив гӀажаибго къабул гьавунила Зайнуллагьи Троицкиясилан абулеб буго Зайнуллагьи Шариф. Жакъа нилъер АхӀмад-афандияс, къуддиса сирругьу, гъоси цӀаралда мажгитги лъун кӀудияб данделъи гьабичӀищха, агъаб нилъер куполный мажгитилан абулеб мажгит буго, Зайнуллагьи Шарифиясул, Расулов Зайнуллагьилан абулеб букӀун гъосул фамилиягиха, къуддиса сирругьу, гӀажаибго кутакаб макъамалъул чи. Гьес жив гӀажаибго къабул гьавилан абулеб буго. Гъобги букӀанила Зайнуллагь Шарифи ватана, жинда цӀакъ кӀудияв макъамалъулги цӀакъ херав чилан абулеб буго Сайфулла Къадияс. Гъосул устар АхӀмад Зияуддинил Гамашханави, цӀакъ кӀудияв чи. Гъосулго устарзаби цереса цере арме АхӀмад бину Сулейманул ТӀирабулси, Триполаласа кӀудиял тӀарикъаталъул чагӀи. Гьеб цебесеб цебе бачӀарал кӀудиял шайихзабаздасан вачӀарав устар вугоанила гьев. Гьанже хадуги Сайфулла Къадияс бицунеб буго, жив МухӀаммад Закири Чиставейги накълулъун вугеб мехалъ, жинда гӀемер ракӀалде кколаанила, жинда дандчӀвалев анани, МухӀаммад Мурадил Манзиланилан абулев, МухӀаммад Мурадилан абулев кӀудияв шайих. Гьав кӀудияв шайих гӀай ватулеани жинда, жинца тӀахьалги гьарурав, жив тӀоцебе дуваса хадув Маккаялдеги жив арав, мусаннифу мактубатазул, рашахӀаталъул бетӀергьанав, гъоб тӀахьал жинца хъварав кӀудияв шайих, гьев гӀай ватулеани жиндайилан абун. Цо къоялъ гьедин жив Зайнулла Шарифасда аскӀов вугеб мехалъ, Зайнуллагьица абунила, МухӀаммад Мурадги вачӀине вуго ханжи гьанивилан абун. МухӀаммад Мурад афанди. Ва жинда ракӀалде кколеб бугила, абулеб буго Сайфулла Къадияс, гъов жинда, жинди къваригӀун вукӀарав устарцин вугодай гьавилан абун. Хадуги абунила гъос, МухӀаммад Мурад афанди вачӀине вугоха, гьеб бугоха нилъер Мурадгилан абунила. Жиндир рекӀелъе гӀажаиб рохел бачӀана, гьанже гьев шайих гищха жинда, жиндие бокьун вукӀарав шайих, жакъа Зайнуллагьил баракаталлъун вихьизе вугилан абун. Гъодин гӀемерал къоялго иналде вачӀанила жо тӀаде гъов. МухӀаммад Мурадилан абулев кӀудияв шайха. Гьевги ватанила жинда кӀудияб къадирияб тӀарикъаталъул бергьарав кутакав шайхилан абулеб буго Сайфулла Къадияс. Гьесулги дандчӀвайги гьабунила, гьесулги тарбиялде лъугьанила. Жинди Аллагьас кьуна жал батӀинияб гӀелмуги бугел, загьирияб гӀелмуги бугел, Аллагь лъаялъул даражалда ругел чӀахӀи-чӀахӀиял шайихзаби жинди кьунилан абулеб буго Сайфулла Къадияс. Цо гъодин жив вачӀунщинахъе бертен гӀадаб жо гьабулаанила Зайнулла Шарифиясилан абулеб буго. Сайфулла Къадияс. Гьанже ол гӀадамалги ахӀун, квен-тӀехги гьабун, сурпаги жуги цебелъун гьадинаб къагӀидалда гӀадамазе рохел гьабулаанила жив вачӀунщинахъилан абулеб буго Сайфулла Къадияс, Зайнуллагьица. Гьанже жив дова вугеб мехалъ, гъов МухӀаммад Мурад афандиги вачӀараб мехалъ, гьас кӀудияб мажлис ахӀанила Зайнулла Шарифияс. Гъубги ахӀун, гъуба жинди сипаталги гьарураб, жив кӀодоги гьабураб кӀудияб данделъиги гьабунила. Гьанже жив тӀаде вахъине кӀолев чи вугичӀилаха, гъов Зайнуллагьха Шарифияв, къуддиса сирругьу. Гьанже гъос гъоб ГӀали асхӀабасан бачӀараб халгӀат жинда ретӀизе букӀине, гъов МухӀаммад Мурад афанди тӀамунила жиндаха. Гъос гъоб ретӀулеб мехалъ, гъосги абунила: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб халгӀат тӀад ретӀараб гӀадин, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул, такъваялъул ретӀел ретӀаги хадудайилан», – абун. Гъодинги абун, чвахун магӀуги бачӀун, Зайнуллагьи Шарифиги гӀоданила, гъов тӀад ретӀулев вукӀарав МухӀаммад Мурад афанди, гъовги къварилъанила, киналго гъура мажлисалда рукӀарал чӀахӀиял, изну кьурал чагӀиги, муридзабиги гъолги къварилъанила киналго. Я БетӀергьан Аллагь, жинди дугӀаги гьабунила, кинацаго живги къабулги гьавунила, жиндил кверазда тӀаде рахъун гъоз убачалги гьарунила, жинда абулев вуго Сайфулла Къадияс, жив вукӀунеб бакӀ жинда лъалеб бугичӀила, жив щиб бакӀалда вугеани. Гьедин кӀодо гьавунила жив БетӀергьан Аллагьас гьаб Дагъистаналъул ракьаласан дове Сибиралдеги вачунха. Гьедин-гьединал чӀахӀиял макъамал кьунила Аллагьас жиндихъа. ГӀажаибгоха. Гьанже гъолдасаго хадуб гъов Зайнуллагь Шарифиясул устарзабацаги бищун АхӀмад Зияуддин Гамашханавиясул муридзабазул бищун варагӀ бугев, бищун цевесев, бищун лебалал вукӀанила Зайнуллагь Шарифигиха, гьединго гъосул устарзабиги. цӀакъ чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀи рукӀанила, гьезул баракаталдалъун жив гьез берцинго къабулги гьавилан абулев вуго Сайфулла къадияс. Гьанже гъо Сайфулла къадияс жиндирго мактубатазда ХӀасан афандияс суал кьураб мехалъ бицараб жо бугоха, гъос абулеб буго, жинца гьанжелъизегӀан тӀокӀав чияс гьаб жиндир гӀумруялъул бицун букӀичӀо, дуцаги щай ва жиндир жаваб суал кьураб? Суал кьурав чиясе жаваб кьезе тӀадаб бугелъул кьолеб буго дица дуе суалилаги абунила гъосда. Гьедин бугеб жо букӀунеб, дуца кьечӀо гӀатун букӀарани гьеб суал, гьеб абулеб буго гъос. Гьанже хадубги абулеб буго, накъшубандиябги, къадириябги, гьединго киналниги изнаби ругелъулха Сайфулла къадиясул. Хадубги Астраханалда МухӀаммад СалихӀ илан абун, накъшубанд шазилияб тӀарикъаталъул устар ас шазилиялъеги изну кьола Сайфулла къадиясе. Гьеб мехалъ гьеб изну гьес ХӀасан афандиясеги кьола, гьединаб къагӀидалда, берцинаб къагӀидалда, нилъер ХӀасан афандиясухъе жиндихъе бачӀаравщинал мактубатазда хъвалеб бугоха Сайфулла къадиясул, жиндихъе ХӀасан афандияс хъвалеб буго, Сайфулла къадияс жиндихъе рачӀаралщинал тӀарикъаталъе изнаби жиндихъе кьунилан абун. Гъоб изнуялдаго цадахъ МухӀаммад Закиридасан буги букӀа, Зайнулла Шарифиясан буги киналниго хӀизбабазеги, загьирияб, батӀиниял киналниги гӀелмабазе кьунила гъоб изнуилан абулеб бугоха жиндихъе ХӀасан афандияс. ХӀасан афандияс ахиралда хъвалеб буго, я БетӀергьан Аллагьас жиндир баракат нилъее щваги. Жив загӀипав, жив хӀакъирав, палугьанха, багьлаванилан абулеб буго. Палугьан миччалев вукӀарав КъахӀиса ХӀасаниги кьуна Сайфулла къадияс киналниги изнаби, живги гӀадамалги ахӀун, чӀахӀиял муридзабиги, хӀатта жив васса къватӀив вахъараб мехалъ, Сайфулла къадиясул васги, Хъелекьуриса Сагитавги данчӀванила жинда гъоба гъомекилан абулеб буго, гъоб изнуги кьун жив къватӀив вачӀунеб мехалъил абулеб ХӀасан афандияс. Гьоркьосаго гъоб ракӀалдаса иналде бицунеб буго, гьанже ХӀасан афандиясдаги ретӀулеб буго, доб Зайнулла Шарифияс тӀамун вукӀиналха МухӀаммад Мурад афанди гьасда гъоб халгӀат ретӀизе, Сайфулла къадиясги гъодинаб кӀудияб мажлисги гьабун, гӀадамазда цебе тӀадеги вахъун жинда ретӀана, жинда Зайнулла Шарифияс МухӀаммад Мурадги тӀамун, афандиги тӀамун ретӀун букӀана гьаб халгӀат, дица дудаги ретӀулеб буго. Гъоб ретӀулеб мехалъ Зайнулла Шарифияс жинда абуна: «Аллагьумма албисгьу либаса такъва». Мехалъ, Аллагьасда хӀинкъиялъул, такъваялъул ретӀел ретӀаги дуда тӀадилан абун, жинда тӀадги ретӀана Сайфулла къадиги, сверухъ рукӀаралщиналги къварилъана дов Зайнулла Шарифиги, дол сверухъ рукӀарал чагӀиги киниги, гьадинаб жо жиндиги ккун букӀанилан абун Сайфулла къадияс бицанила, абулеб буго ХӀасан афандияс. ХӀасан афандияс бицунев жо гьагъаб мажлисалъ жив къватӀив вахъараб мехалъ, жинда гъура, гьав, нилъер Аллагьас жин баракат нилъее щваяв Сагитавги, Хъазамиги гъол чагӀи гъура данчӀван рукӀанилан абун. Гъоб бицунаго бицина, Сайфулла къадияс, ХӀасан афандияс абулев вуго жив, гьаниса эхевеги щун, Шура вукӀарав чи вугелъулха Сайфулла къади. Шура бугеб ракь биччаялъ тӀасанги буго гъосул ХӀасан афандиясул хъвараб жоха, бичилищ жинца гьаниб Шура бугеб ракь бичун лъикӀ гурищила, ХӀасан афандияс хъвалеб буго, щай дуца гьеб бичулейилан абун. Гъос абулеб буго, гьаниб лъимги гьечӀо, гьанжего гӀадин, гьанжеги лъим хӀалит доймахалъ, цо гӀадамацаги лъикӀаб бакӀ бугилан абулеб гьечӀо, жиндир бичизе бокьун бугилан абун, кинабниги жоялъул, гьабулебщинаб жоялъул ишара данбалеб букӀун буго гъос ХӀасан афандиясда. Цо къоялъ Буйнакъсиги базаралда данчӀвалев вуго Шура Сайфулла къади гъосда. Ва гъос абулев вуго, ХӀасан, мун къватӀиве щай вахъарав гӀадамал ругеб бакӀалдилан абун. Гъоб гӀадамал ругеб бакӀалде чи вахъиналъ ва гӀадамазул хӀал бахунеб бугелъул, ХӀасан афандияс хъвалеб буго, гьагъав жив къватӀив вахъараб, гьагъаб бакӀалде жив гӀадамал ругеб бакӀалде жив къватӀив вахъун, жинда гъос абидалха, щай мун вахъарайилан абун, гьагъаб къоялъ жинда тӀаса араб лъикӀаб хӀал нахъ буссине чанго лъагӀел банила. Жив вукӀараб бакӀалде вуссине кӀвечӀила жинда, гъов жив къватӀив вахъун вукӀиналъха. Жив къватӀив вахъун вукӀиналъ, жинда гъоб хӀал нахъ буссун бачӀинчӀила. Ва Сайфулла къадияс мун гӀадамал ругеб бакӀалде щай вахъунейилан абун. Доб заманалъги нилъерани магӀарухъги цо нухалъ гӀадамазда гьоркьов вахъун арав чи, КӀиабизеги битӀулев вукӀун вуго гъовго чиха, исламалда, тӀарикъаталда ватананиги, гӀелмуялда ватаниги, мутагӀалимлъун вугев чи ватаниги къватӀив вахъараб мехалъ, цоги чи витӀулев вукӀун гьечӀо, кӀиабизеги гъов къватӀив вахъун гӀадамазда гьоркьов жувагъу варав чи, габурзаби рихьананиги, цогиял рихьани хӀалбахарав чи кӀиабизе мунго а, гьав цояв витӀичӀогойилан абулеб букӀун буго тӀарикъаталда гьечӀел чагӀацацеха. Гьанже гъов тӀарикъаталда вугев чиясги гӀадамазда жувагъуялде цӀуни-къай гьабулеб букӀун буго. Цоги гъол ХӀасан-афандияс абулеб бугоха, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, ХӀасан-афандиясда: «Ле, ХӀасан, дуца жинди гьикъе суалал, тӀарикъаталъул ратаниги дур ругел жал, дун цевеса иналде. Жабраил афанди накълулъун хадуб чан-чан суалха хутӀараб жинди тӀад хӀурккунилан», – абун. Гьеб мехалъ гъодин ХӀасан-афандияс абулеб, кигӀан гъоб мехалъ гьикъананиги, гъоб гьагъадигӀан кӀудияб тӀехь хъвалеб бугоха, «Мактубат Халид Сайфулла», ХӀасан-афандиясул суалазе жавабал. Гьагъаб щибаб суалазда хъвалеб буго Сайфулла къадияс: «Мун дидаса лъалев вукӀарагу, дида щай гьикъулеб гьеб? Мун вугури жиндаса тӀадегӀанавилан», – абун. Сайфулла къадияс живго цӀакъ гӀодовегӀанав чилъун вихьун, ХӀасан-афанди тӀадегӀан чилъун цӀакъ вихьулев вукӀун гъосда. Гьанже гъос хъвалеб буго, суал кьолеб буго гьанжеха. Суал кьолеб буго: «ГӀабдурахӀман-хӀажияс дие кьун букӀана тӀад ретӀулеб гужгатги чалмаги, дица гьеб ретӀизе бегьилищилан», – абун. Гьикъулеб буго ХӀасан ХӀилми афандияс Сайфулла къадиясда. Сайфулла къадияс абулеб буго: «Дуцаго пикру гьабейила, ХӀасан, дов дур устарасе дуца жинди кьураб жо, дуца гъосие кьураб жо, дур устарас дуе кьураб жо ретӀанищ бокьулеб, ретӀичӀого танищ бокьулеб? Дуцаго пикру гьабе». Гъос абулеб: «РетӀани бокьиларищила?» «Бокьила». «Бокьулеб мехалъ ретӀейила дуца гъоб. Дуца гъоб ретӀиялдалъун устарасул адаб гьаби кколеб гьечӀищила, цо, кӀиабилеб гъос ретӀулеб букӀичӀани дуе гъоб кьелаанищила, гъосие мун жинца кьураб жо ретӀун вихьизе бокьила гурила?» «Бокьила». «Бокьулеб мехалъ дуца гъоб ретӀейилан», – абулеб буго гъоб суалаздаги. ГӀемерал суалал ругелъулха кьолеб. Цоги абулеб буго, Шазилияб тӀарикъаталъеги Накъшубандиялъе изну ГӀабдурахӀман-хӀажиясги кьуна, ШугӀайб афандиясги кьуна, Сайфулла къадиясги кьуна. Гьанже дун пакъирав чиясе Шазилиялъеги кьечӀого бегьуларищилан абулеб буго ХӀасан-афандияс Сайфулла къадиясда. Гьанже гьеб гьиргищ дица баччилеб, гьелъие гьечӀогури жив мустахӀикъав, абулеб буго изну кьолеб мехалъ Сайфулла къадиясда ХӀасан-афандияс. Гьебгийищха жинда тӀадкъазехъин бугеб гьанжейилан абун абулеб буго. Гьеб мехалъ гъоб гьабги дур букӀине ккола абун, гъосие гъоб Шазилиялъе изну кьолеб мехалъги, гъодинаб жиниб бокьун гьечӀолъи, гьеб мехалъ жинда гьеб баччизе рикӀкӀунгутӀи загьир гьабулеб буго Сайфулла къадиясда ХӀасан-афандияс. Гьанже гъоб кьуна Шазилиялъеги изну. Гьанже хадуб абулеб буго гъос, гъозул кӀудияв божарав гьудул вукӀуна КъахӀиса ХӀабибулла-хӀажи. ХӀабибулла-хӀажи вукӀанаха муташайихзабазул чи вукӀарав чи, гъобги тун ГӀабдурахӀман-хӀажиясул гьолокь ккараб бицун букӀана, ва аслан тӀарикъаталдаги лъун ГӀабдурахӀман-хӀажияс изну кьурав. Гьанже цоги хъвалеб буго гъоб ХӀасан-афандияс Сайфулла къадиясдаха. ГӀабдурахӀман-хӀажияс дида абун букӀана, жинца ХӀабибулла-хӀажиясе изну кьуна, дуца хъвай гьасе ижазайилан абун. Абулеб бакӀалги руго. Жинца гъосие мехалъ ижазаги хъванила. ГӀабдурахӀман-хӀажи жинца хъван букӀанин абулебги буго. Гъос жинца хъван букӀанин абулебги буго, жинца хъванин абулебги буго гъос. Гьанже хадуго абулеб буго, гьанже дуца жиндихъе изну кьедалилаха Шазилиялъе, Сайфулла къади, къуддиса сирругьу. Жинца гъов ХӀабибулла-хӀажиясухъе кьелищила гъобилан абун. Гъос абулеб буго, Накъшубандияб тӀарикъаталъе изну кьезе бегьарав, дур устарасги къабул гьавурав, дур устарги жинда разияв ХӀабибуллагьи Шазилияб изну кьеялъе, гьев Шазилиязул горилъи вачиналъе жив цӀакъго рази вукӀинарищилаха. Жив цӀакъ рази вугила гьелдейилан абун. Гъоб ХӀабибулла-хӀажиясухъе щвезеги гӀажаибаб къасд Хунзахъе щвананиги, киве щваниги, дуве щвананиги, нилъер авалалде, нилъер нахӀияталде щвезе цӀакъ бокьун букӀун буго Сайфулла къадиясе, къуддиса сирругьу. Жиниб бокьун буго вачӀине, дур устарги вихьизе, ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе щвезе, гъоб ХӀабибулла-хӀажиясул яс хвараб мехалъги гьенивги вачӀине, жиниб цӀакъ бокьун бугилан абун, чанго бакӀалда хъвалеб буго. Гъолъул щибила хабилеб Аллагьасул хӀукму букӀун гьечӀила жинда ГӀабдурахӀман-хӀажиги вихьизе, жинда ХӀабибулла-хӀажиги нуж ругеб бакӀги свериги бихьизилан абун абулеб буго Сайфулла къадияс. Гьеле гьединаб къагӀидалда тӀарикъатги тун, ХӀасан-афандиги камил гьавун, ХӀасан-афандиясе щвечӀеб жиндир цевесев кӀиев устарасан щвечӀел тӀадегӀанал макъамазде гьевги вахъинавун, гьаб дуниял тана нилъер Сайфулла къадияс, НицӀав Карияс, аварагасул наслуялъул чи. Ос абулеб букӀанила ахиралдаги, абулеб букӀанила: «Ва ХӀасанги вихьичӀого, инехъин угьа дун гьаб дуниялалдасан». Гъоб гъос хъвалеб буго, гьагъаб жив лъугьа вачӀине бокьун бугилан абуралдаса хадув гъов унтулев вуго. Хадуги гъос хъвалеб буго, нуж дихъе ахӀизе бокьун букӀана, дун гьаб дуниялалдаса иналде нужер баракатал гьурмал рихьизе рукӀине, гьебги жинда бажаричӀо нужер адаб тун гьани ахӀизе. Гъос хъвалеб буго, КъахӀиб росуги цӀакъ бокьулеб букӀанила, ХӀасан-афанди вугеб бакӀалда вукъани щибдай жиндир букӀина абунгицин абулеб букӀанила гъос. Гьоркьоб унтараб мехалъ гьоркьоб заман-заманалдасан абулеб букӀанила: «Ва, КъахӀиса, ХӀасанги вихьичӀого инехъин вуха жив гьаб дуниялалдасайилан», – абун. Гьединаб къагӀидалда нилъ нухда тӀоритӀулел гӀалимзабиги батӀиниял устарзабиги тун, гьаб ракьалдасан ана Сайфулла къади, къуддиса сирругьу. Аллагьас гьесул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. СагӀид-афандияс мухӀканго назмабазда хъван буго Сайфулла къадиясул ккараб жо. Гьебмехалъ гъосул макъамазулги, гъосул букӀараб гӀелмуялъулги, гъов вукӀарав кинав чиниги, цогиял тӀахьаздаги руго, жакъа нилъехъ, диналъул вацал, интернетги буго. Гьебмехалъ телефоналги руго, вай-фаялги руго, нилъее Аллагьас кинав жо кьураб мехалъ. Гьеб хъвай-хъвагӀай тӀахьаздаги буго, гӀараб лъалес гӀараб, гӀажам лъалес гӀажам, тӀалаб гьабун, кинаб бакӀ нилъер Дагъистан букӀараб? Жакъа нилъ рагъун бергьунищ рукӀарал, жакъа бугеб гӀелму балагье. Жакъа нилъ нухда тӀоритӀулел ругел нилъер чӀахӀиял чагӀи балагье. Нилъер вализаби, устарзаби, диниял церехъаби балагье. Нилъ битӀараб нухда тӀоритӀулел, цоги бакӀалда гьечӀеб. Гьадинаб бакӀ нилъее кьезе кканани, нилъ рагъун, кӀанцӀун, бергьун гурелъул ругел, диналъул вацал, гьаб буго Аллагьас нилъеда лъураб цӀоб. Нилъеца шукру гьабунани, нилъее цӀикӀкӀине буго, нилъеца шукру гьабичӀого тани, нилъехъа нахъе босизе буго. Цоги гьеб жоялъе нилъеца чӀаголъи гьабизе ккола, диналъул вацал, Аллагьас. Нилъер гьаб бицараб каламалда жаниб нилъедасан арал рукӀа чӀахӀиял чагӀи, жакъа ругел рукӀа. Нилъер бицунеб жоялда гьаб мекъса ккун, нилъеца гъозде гӀунтӀизабулеб жоялда жаниб нилъер гъалатӀ ккун батанани, гьари буго нилъер арал вализабаздаги жакъа ругездаги нилъее тӀасалъугьаги абун, Аллагьас нилъ битӀараб нухда тӀоритӀаги, нилъер церехъаби, вализаби, шайихзаби, имамзаби, гьезда нахъа рилълъине нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракатги щвеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.